Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr laf, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf mir nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf mir nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq kar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq-euq daefzir Miqyaer-anr ya anaeq-eu garkawv deuq mae. Miqyaer-euq dawqpae yacan mae. Miqyaer dawq yajawr yajan mae. Aqmyanluf guiqlanq yashar mae. Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr yamaeqnaeq yajawr maeqnaeq-eu mae. Kalizaq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawq yacawq-eu mae. Yawqha-euq nuima-anr yaghaq ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq ghawrmawr heu maqmuiq-eu jeq mr gar bi ymq-eu keuka pyeufni tiqpyaeq taef-aer khawf maqya anaeq-a. Iqbax-euq baoq-anr maqya anaeq-a. Shir-euq gar par ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer, aqdui-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq jir-awr, yawtsaq yawdawr jeq gharduq ymq-eu keuka bipyeuf-awq. Aqdui-euq ghawrmawr heu-anr iqbax nae taqpar bi uvlanr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, zanrdawq khofdawq-euq uqmov maqpar jawr-aer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawrluf mae. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 19 khawr-eu 21, yawhuiq 6 yawnyir 19 khawr-eu 21 lafkhoer aer-eu, shiqshaq jir-euq nuinoeq piluf-eu ngaq-euq ghawrmawr heu lafkhoer yawmuiq jeq maqanr nya laer ngar siqnya ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima nuinoeq anrluf khawf, khoerlof-aer maqmr nya nya. Yawqha mrmawf-eu yawmuiq jeq-anr maqmr ni, yawqha maqmr nar maqmuiq-eu jeq-anr taef-aer mrmr-aer jawr-eu nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqha maqmr mawf-eu jeq-anr mr-eu ngeur-eu nar, khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, ngaq nae mr-eu jeq maqpar ngeur mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-eu iqbax nae mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, ngar yawmuiq jeq-anr mrmawf ngae, maqmuiq-eu jeq-anr taef-aer ngar tsergeuf ni, yanr tiq yanr ngaq-euq lafkhoer gar mrluf-eu nya laer ngar yasiq-eu ma laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 12 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Khoermirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Daefluf-eu jeq, lawr-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, jan-eu Kalizaq mr paq-aer ghae-eu marmar ni uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Jan-eu Kalizaq deuq-aq, maqjan-eu deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nuima povlav lavdov-awr, lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bi janr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha nae mrlaeq sharshir-euq yawjawf yawlaf yawkhav jeq-anr, yawqhar yawqha yawqha-euq nuima lafkhoer byaerdzae jir nar, yawsanr ghaq ymq nya-eu muiq-eu shawr-eu keuka lof-aer pyeuflar taef-a. Khoeruqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf-anr mr-eu gharduq laeqhmq taq-euq arpoeq khaq-eu keuka khawf pyeuflar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-aq, Kalizaq-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr, Miqyaer-euq dawqpae yacan mae. Aqdui Miqyaer-euq dawqpae can-awr, Yeqsur nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq-anr narhaq geuf nar, tsawrhaq khoerghaq muiqlar shawrlar ghaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Aqyawf aqdui-anr tsaqtsov-euq lof-aer, aqdui khawf aqyawf-anr tsoftsaf-awq laer aer-eu mae. Uqpyaq uqlaf arbawr-anr maqtsoftsaf nar, arsiq maqsiq le nya-eu lof-aer, aqdui khawf Yeqsur-anr maqghoe nar, maqtsoftsaf taq nar, teulof-aer durler-eu mae. Maqhuiq maqmanr lar nya-aq, saflar paw yawshir mae. Saflar paw maqhuiq maqmanr lar nya-a. Teumirnae, saflar paw huiqlar manrlar nyani jan-eu ghaq khavlar nyani aqdui jan-eu lof-aer, aqcawq khawf Yeqsur-anr janlar nyani aqdui-aq, uqpyaq pyeuf-eu khawf, arbawr-anr yawmuiq-aer tsoftsaf taq nar, arbawr baqdanae uqlav arsiq ghawqmyani siqle nya-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, arbawr ma. nawmaf uqpyaq uqlav pyeuf mae. Ngaq-anr tsofcaf-awr, ngar khawf nawmaf-anr tsofcaf nar, arsiq ghawqmyani siqle mae. Uqpyaq uqlaf arbawr-anr maqtsofcaf nar, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Yawshir mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arbawr-anr maqtsoftaf-eu uqlaf-aq, aqyawf yawf taef-aer javnya-awr arsiq siq-eu nawr mawrhaw maqlor. Tiqghaq-iq maqmawr haw paq tawr la. Teugar durni, Kalizaq taef-aer geuf-awr, Yeqsur-anr maqghoe maqjan ni, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr taef-aer geufgeuf-aer daef-eu jawr-eu khoerghaq-euq daefzir-anr yawmuiq-aer hawsher. Aqjox-aer pyeuf-eu aqdui-anr yawmuiq-aer mawrlar siqlar taef-a. Uqpyaq uqlaf arbawr-anr maqtsof nar, yawjmq maqpar jmq nya. Tiqnan sar-ir tiqnan guiqler-eu taefmae. Aqdui teulof-aer maqya pyeufni, arbawr-euq uqpyaq uqlaf pyeuf-eu lof-aer, uqpyaq arbawr-anr yawmuiq muiq-aer tsofcaf yif-awr, aqdui-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq yajawr-awr, Miqyaer-anr yajawr mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer hawsher. Aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu gar laqkhaq caer-awq. Uqcif nanrghanr maqcaevler ni zanrdawq khofdawq dzawgeuf-awq. Teulof-aer nuima pi-eu lafkhoer dzawgeuf-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq jir-aq, heulof-aer dur mae. Lawrbaq gawtaw daef-eu arbawr lof-aer, arpaf kov-ir-eu maqbaw ni, aqmyanluf arpaf nyoerjawf ni muiq-awr, yamq law tsaqni arsiq siqle lole-eu arbawr lof-aer durni, kharmr kharsar-eu jeq lafkhoer guiqlanq baw-eu mae. Arbawr teubawr jawrlav yaerghanr maqtser ni arpaf muiq-awr, arsiq siq-eu maqcaevler-eu aqjeq mirnae nga laer aer nar, aqyawf-euq duqcir ircuf lawrbaq-anr toeqpuq taq-awr, ircuf dawr-eu maqcaevler-eu baqdanae teulof-aer pyeuf mae. Teugar durni, jan-eu Kalizaq tiq ghaq Yeqsur-anr tsofcaf taq-euq maqcaevler ni, Yeqsur nae biftaq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer daefcaw mrcaw-eu ghaq, kharmr kharsar-eu jeq lafkhoer guiqlanq ya-eu maqcaevler-a. Maqtsaq maqdawr-eu jeq mrmr-aer daef-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir-aq, jaqlaer nae bibaw pov bibaw lav-awr, bikhaer byov ghae-eu ghovyeq jaev bymr-anr dur-eu mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae yarkhaq bidar-awr, daqoq siqbuir lanma-anr yirtsov-aer yapuf-awr yashaq taef-a. Yawtsaq yawdawr deuq-anr-aq, Sanqpaq Miqyaer khawf pir taef-a. Maqtsaq maqdawr-eu deuq-aq, ghovyoeq jaqlaer nae bibaw byov ghae-eu lof-aer, luq-ir ser-ir-eu gar keuv-ir taef-a. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4-anr hawsher. Yeqsur mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, Miqyaer Yawsanr aqyawf-anr bawrtsanq-anr sheuqghae ngae, 40 nan 40 mir khawf maqjaq ni jawr-euq mirnae khawf maeqlar-eu mae. Teungae-aer naef Saqdaq Yeqsur jawrgar lar-awr, Nawr khawf maeq janjan-aer aqjeq ghae-eu laer jawr te. Nawr Miqyaer-euq zaqyo maqngeur lor. Tov-aer ngeur nar, khaqlo teu-anr kaqmur bipyeuf lar-awr jaq-awq tawr laer murjur jur gar, Yeqsur naef Saqdaq-anr aerkhof naeq-eu, Jaq-eu dawr-eu jeq maqhuiq-aq. Jaq-eu dawr-eu jeq baqdanae tsawrhaqzaq daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae khardov le-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq-anr aernaeq-eu lof-aer, aqdui yawdaef daef-eu heu jaq-eu dawr-eu baqdanae daefnya-eu maqngeur-a. Daef-eu baqdanae yajaq-eu taefmae. Jaq-eu baqdanae yadaef lawnmr-aq, khmqmuiq dm jakuir jaqnya-eu smrmuiq yaq tiqjawr-iq shir paq-aer maqghae-a. Jaq-eu jav-eu jeq-anr maqtaf-aer, daef-eu jeq-anr taf-eu mirnae, jakuir maqjaq, khmqmuiq maqya dm, muiqni shaq-eu khawf, zirbaw-awr daefluf-eu tiqpav na deuq-anr aqdui yamawr-eu ma. Teu-aq, Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-eu dawq baqdanae daef-eu mae. Jaq-eu baqdanae daef-eu maqngeur-a. Daef-eu baqdanae yajaq-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui daef-eu heu Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae yadaef-eu lafkhoer tiqkhaeq maqtaq ni guiqlanq yashar mae. Miqyaer cawba lafni guiqlanq shar-awr, mrpaq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf-anr mr ghae-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir maqya cawv-ir ni aqmyanluf yawbeu beu-aer jawr-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqmyanluf khawf guiqlanq shar-awq. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Guiqlanq shar ngae, khar loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nuisar of-eu jeq yanya ni, tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq cawba laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Aqdui nae ya-euq muiq-eu aryamq-anr gardanr coeqni ymq-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan aryamq heu yamq-aq, khaqyeu aryamq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae dawrga maqpar gani Yeqsur aqdui-anr bimr mawf-eu jeq-anr siqnya-awr mr ghae-awq. Jirbaq taqdawr yaef-aer aqdui-anr bimuiq lar-eu jeq maqngeur-a. Aqdui-anr bicawv ir-eu jeq taefmae. Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer bibyan lar-awq. Jaceuq-eu sanqbof lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awr, car-eu cardawq garkawv hawr-eu guiqlanq saflar paw-euq cardawq deuq-anr car-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer yawqjeq navluf gharduq Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Yeqsur-euq garkawv aqcawq-anr ya jamaeq-awr yajawr maeqnaeq mae. Maqtaeq yawhuiq 28, yawnyir 19 hawr-eu 20, yawhuiq 28, yawnyir 19 hawr-eu 20 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf jawrgar irdeuv-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeq-ir-awq. Nawmaf maeqnaeq-ir ngae, ngaq-anr janlar-euq deuq-anr, Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, smr ghaq tiq ghaq-euq tsawrmyanr uqmov nae ircuf shawr naeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr dawq kharbif taq-euq yawqjeq navluf aqyawfmaf narhaq geuf-awr caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar nawmaf naeq-aer mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni jawr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yawkaq cawq ya cawq mae. Aqcawq-anr ghoer nya gaqnya-awr, yawmuiq jeq mrnya ni, aqdui tiq ghaq tirghaq khanr khof-awr ngaeq yaghae naeq mae. Teu uqtaf, tiqkawv lof-aer tanqjoer tanqjoer-aer uqduq tanq-eu gar heu hmq maqbyaer ni mr davlef-eu tsaq mae. Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-eu garkawv jan-eu tsawrhaq deuq siqluf mawrluf-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Aqdui yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya taq ghaq-eu khawf, dirdaq mardaq-aer iqbax parmr davlef-eu ngeur nar, aqdui gharduq iqbax shawr-eu lawr-eu saer-eu jeq maqpar baw mae. Aqdui khoertav keuvle-eu yarkhaq dar-eu jeq hawr-eu, Miqyaer-anr puiq-eu tsawrhaq deuq-anr lavluf lavsaer le-eu, guv duidui lar paq-aer ghae-eu miqdzaq-anr guvguv-aer dawq-eu maqngeur nar, iqbax mr davlef-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq noeqtmq-eu jeq maqpar jav, maqpar puq mae. Teubaqda nae teujeq-aq, aqdui maqpar yapuq ni, iqbax maqmr davlef ni, yawqha-euq nuima-anr yaqghaq ler mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 23, yawhuiq 5 yawnyir 23 lafkhoer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer nae siqle-euq arsiq-aq heudeuq mae. Ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuima ghawqmanrni taq-eu, ghawqshaq gaq-eu, nuima anr-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Heudeuq-anr taqmr laer lavcoeq-eu zanrdawq khofdawq tiqdawq-iq maqjav-a. Yeqsur Kali-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr khawr-eu shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr lavsaef jir-euq mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr daefluf-eu ngeur nar, Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer maeqhu paw khawf can ghae-awq. Heudeuq-anr byanlar loflarni yawqha-euq daefzir Miqyaer-anr ya anaeq mae. Yawqha-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awr nae, Miqyaer lafkhoer yamuiq yashawrlar-eu mae. Muiqlar shawrlar-eu mirnae khanqsaer ya mae. Muiqlar shawrlar-eu Kalizaq deuq-aq, Yeqsur Kali nyiq pov tiqpov yaf Kali ngae, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer ya uvlanr-eu mae. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq mae. Miqyaer nae Kali-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq jeqbir khoer, aqdui khawf Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yaya-eu mae. Aqdui teulof-aer yaya ma laer noeqtmq-eu baqdanae yaya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan-eu mirnae, Yeqsur-anr jan-awr shir-euq tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqkhof laf mae laer aqdui jan-eu ma. Pawrluv aer-eu, Ngamaf nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu dawq heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae. Sanqpaq Yeqsur oekeuv ngae keuvni daefkeuv luf-eu tsawrhaq, shirdzeur-euq tsawrhaq deuq-euq maeqhu nae Yeqsur naeq-aer yajawr keuvler-eu maqngeur-ar. Miqyaer gur-awr dawq bif-eu tersar-anr hawr-eu, mqtav ghaqkhaer yawhuiq ghaq-euq tersar, Miqyaer-euq darhae tersar-anr yagaq ngae, Yeqsur mq-anr nae yafkale ngae, Yeqsur-anr jan jan-aer shir-euq tsawrhaq maeqhu ghofdaef lar-awr nae, daefluf-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer, mqdmr lafkhoer mqtav yawgor-anr uiqler-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr yatanq puq ler taef-a. Khoertaf nar, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer aqmyanluf yajawr gar keuv taef-a laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Teubaqda nae, aqdui Kalizaq aqsurghaq maqkaq, daefzir muiqlar shawrlar-awr, yawqha-euq daefzir Miqyaer-anr ya anaeq taef-a. Aqsurghaq maqkaq, jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq nar, maqpiq maqbyov-ir nya-a. Aqdui nae yataq-euq Yeqsur-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqjeq nae-iq maq lavghawq nya-a, maq lavpiq maq lavbyov lar nya-a. Aqdui kakhof-eu jeq yaghaq-eu mirnae, zifdan ni jan zif taq-euq tsawrhaq-euq nuijan-anr tiqjeq nae-iq maq lavpyav lar nya-eu mirnae, mar mar ni aryamq keuvlar nar, Yeqsur Kali naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae de. Tsaq jaceuq, gur jaceuq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Tsawq-awr jaceuq, nyaef-awr jaceuq, laqkhaq tiq caer tsaq-awr gur-awr ciqhuiq ma. aqdui yawqghaq nav bidaef lar. Iqnan gaqtaq yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser Miqyaer yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, Miqyaer lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha nuima Miqyaer daqmaeq-awq. Iqnan damqtaq-eu yawduq-aer muiq nga. Miqyaer noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser Miqyaer yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nav nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.